Tassa Kangaamiuni inunngorpunga 1968-imi. Aatakkukka, anaanakkukka qatanngutikkalu ilagalugit meeraqanitsinni juullisiortarnigut eqqaasaqarfigissagukkit 70-ikkut ingerlanerani meeraavugut uagut. Taava juulleriartoraangat atuarfimmi pivorliorutissatsinnik tunineqartarpugut. Juulliaqqap ullukkuani oqaluffimmi pivorliorutissatsinnik. Taava piffissap ingerlanerani, decembarip ingerlanerani sungiusartarpagut atuaqatigiulluta pivorliorutissarput. Soorlu assersuutigalugu itsarsuaq Guuti qasseriarluni profeetissigut oqaluffigisaramigit. Soorlu tamakkua Biibilimi allassimasut Jiisusi inunngornissaanut tunngasut ilinniartarpagut. Taavalu aamma tussiutit, juullisiutit. Soorlu qaammarput nuna ilaalu ilanngullugit. Taava atuarfimmi aamma qiortaasarpugut juullernissaanut atuaqatigut atuartullu allat ilagalugit. Taava aamma angerlarsimaffitsinni juullerluinnaleraangat anaanarput Pooluliortarpoq. Poolullu inuusallu pujortaataasat, inuusat tamakku ilaalu ilanngullugit paarnarsualerlugit assut mamartunik. Taakku eqqaamasaqarfigivakka nuannersumik. Taavalu nuannaarluta pikoriortarpugut aamma aatagigaluatta Ole Kreutzmannip, taavalu ataatatta Samuel Kreutzmannip piareersartarpaatigut aamma naneruuserfissuit qillarissartillugit juullernissaanut naneruutit kusernerit piiarlugit qillittuinnanngortittarpagullu. Ikinneqarpoq orpipput, qanillimmat juullerput. Orpinnguaq kusanaqaaq, qaammaqutaagami. Inersimasut meeqqallu utoqqaat sumiittusi. Annassisup inuia tipaatsutigisigut. Nunatsinni tamaani kaperlattartumi. Qaammaqqut isumaqaqaaq inunnut tamanut. Guuterput qujanarpunga annassisoq pillugu. Tunissuttammat juullimi inunnut tamanut. Decembarip 24-ani juulliaqqap ullaavani uagut qatanngutigiit ullaakkut arfineq-marluk eqqaani silataanngilluta aallartikkajunnerusarpugut. Puussialerluta anisarpugut. Siullermik ilaquttagut siulliuttarpagut. Taava illut tulleriiaarlugit avannarliit, kujalliit, qeqqaniittut, qoorunnguamiittut, illorsuarmiittut, nalunngisarpassuagut silatangiaqattaartarpugut, aqqutaani puussiaq ulikkaariartorusaaq. Nuannertorujussuusarpoq. Qaammarput nuna, Maria Sarliannguaq, tamakkukkujuit silatangialluta atortarpagut. Taava aamma naneruarfilerluta ingerlaartaratta, juullileraangat puigorakkut aatsaannaq ataatatta aamma sanatittaramissigut naneruarfinnik. Taakku kusanartorujussuusarput sumi tamaani meeqqat naneruarfilerlutik ingerlaartut. Tussiarpalaaq, qeqarpalaaq, puinngusaannarpakka tamakkua meeraalluta silatangiariartoraangatta, ingerlaaraangatta. takusartakkagut. Pinnattaqaagut, inuusat, drinkit, naneruuteeqqat, siiseertartut, allallu pinnattarisarpagut. Tassa aatsaannguaq soorlu eqqaatsiariga, juullerluinnaleraangat kaageraliortarpoq anaanarput ilagaluta. Taavalu aamma taanna eqqaatsiagara naneruuserfissuit aamma piareersartarpagut. Atuarfimmi sanarisartakkagut angerlaattarpagut. Ilaanni aamma uummataasanik uagutsinnit qiortaaqatigiittarpugut juullimi atugassatsinnik imaluunniit iikkamut pinnersaasiassakujunnik. Taava juulliara aqagukkaangat paami, igaffimmi, inimi, sinittarfimmi aviisinik pinnersaasersortarpugut aamma. Taamanikkut motiviupput tamakkua qangaanerusoq qalipaatiginnersioriarlugit nivinngaassuisarpugut. Ila sunaana taama kusanartartigisoq nuannertartigisorlu. Nalunngilara aamma tamanna amerlasoorpassuarnik atugaanikuusoq. Massakkumut sanilliullugu. Makkumi nerisassat tungaatigut qanoq angajoqqaatik pigisarpat? Ukiakkut aavartarpugut, ataatarput aamma aavartarpoq, tuttut, taavalu aamma umimmaat, ukallit, aqissit, juullikkunni ukiutoqqakkunnilu tamakkua nerisarisarpagut. Taava aamma aatagigaluakku uummagallarmata savamik aamma allatsitsisarpoq juullileraangat. Aatama mamarisaa. Taava juullerujussuarmiunngikkuni juullip naggataani savatuuttarpugut. Mamarsaassuartarpugut eqqaamasara malillugu. Pulsersualerlugu aamma. Nerisassanik amigaateqarneq ajorpugut, taava aamma qeerlutuut aamma nerisarisarpagut. Mamartaqaallu tamakkua allatuutigalugit. Ukumummi ataasiakullassuarmi tamakkusuuttaratta decembarip qaammataanerussumi. Taamanikkut akuttunerugamik tamakkua nioqqutissat amerlasoorsuunngikkallarmata. Aamma december 24-ni oqaluffimmi første klassiminngaanniit niende klasse ilanngullugu pivorleerutissatsinnik oqaluffimmi atuisarpugut. Pivorliugut taakku alanngaarlugit tussiarlutalu. Taavalu juullip naggataani aamma atuaqatigiit katersortarfimmi tigoqqaassimasaratta december aallartilaartoq. Orpiliaqatigiittarpugut katersortarfik ulikkaavillugu. Taamanikkut Kangaamiut inoqangaatsiarput meeraanitta nalaani 600 tungaanut inoqarluni. Taava atuartut 150 missaaniikkamik taamanikkut. Karserpassuusarput poortugarsinissaqarami aamma qilanaarnartannguarsi. Pinnattaqaagut karsip iluanut poortuinnartarput, imaattunut aviisinut poortuullugit tunniussassagut. Nuannertaqaaq taakku aamma allatuutigisaqaagut. Taava aamma juulliaqqami unnukkut nereqatigeeraangatta aatsaat ilaqutariiulluta uagut orpiliaqatigiittarpugut. Taavalu taakkua aamma tunissutissat tunniunneqartarlutik uagutsinnut. Uagullu angajoqqaatsinnut aatakkutsinnut tunniussassaqarutta aamma taakku tunniuttarpagut. Sunaana taanna aamma ulloq nuannertartigisoq pinnalaarluni, ilaqutariiulluni. Nerisarpugut tuaviinnaq orpiliarnissaq qilanaarisarnermik. Taava kingornatigut unnukkut nunaqqatigut meeqqat Kangaamiut qeqqani illorsuartukkatsinni eqqaani nuannattarpugut. Taamanikkununa aamma juullip naggataani meeqqat pujortaat taamanikkut imaattut meeqqat pujortaatsittaramikkit. Taava pujortarniakujuttoqartarpoq meeqqanik. Ulloq taanna inerteqqutaanani. Værsgoorutiginneqarluni. Taanna qanoq aallartissimanera eqqumiingajassinnaagaluarpoq kisianni taamaattoqarnikuuvoq meeraanitta nalaani. Massakkut soorunami inerteqqutaarujussuarput meeqqat pujortaqqusaanngillat. Suu. Meeqqap nipaat. ilaannartoq. Tassa tipaatsunnera. Juullissamut ilaannartoq. Annassisoq pillugu. Meeqqap nipaa ilaannartoq. Tusaajullugu pinnera. Jiisusi nersormagu. Tassuma paakkumani. Meeqqap nipaa ilaannartoq. Ersarinngarpoq nipaa. Uummammigut minguitsoq. Nersuinngaarnermini. Meeqqap nipaa ilaannartoq. Ilaarlugu appeqisaq. Qutsavigissallugu. Jiisusi annassisoq. Jiisusi qujanarpugut. Ornilluta pigavit. Annassisuussallutit. Tamanut inuiaasunut. Tamanut inuiaasunut. Tassa ilinniagaqalerama nunaqarfiga qimeriarakku Nuummi, Danmarkimi, Qaqortumi, Maniitsumi, Qeqertarsuarmi, Sisimiuni massakkut assigiinngitsunik juullisiornerit ingerlattarnikooqakka. Juulleriartorneranut inersimasunngorama aamma ilinniariartorama soorlu Maniitsumut tussiaqattaarnerit aamma peqataaffigisarpakka juullimut. Ilaqutariit Kreutzmannikkut illoriit tussiaqattaarnerit ingerlattarpagut Maniitsumi. Taavalu ilinniarnerma nalaani nammineq kollegiarisanni nalunngisannut ilaquttannut juullikkunni ornigussinnaasarpunga ilaanni Kangaamiunut juulliseriartorsinnaasarlunga. Taava ilaqutaqalerama meeqqagut, meeqqakka siulliit angajulliit ilagalugit aamma kaageeraliornerit atortarpagut. Kaageeralioqatigiilluta mamukujuttut ilaalu ilanngullugit piareersartarpugut Poulullu tamakku aamma sanaartorlugit. Massakkullu aamma meeqqagut juulleriartoraangat aamma kaageeralioqatigisarpagut qalunermut uutanik mamukujuttunillu aamma sanaqatigisinnaasarlutigit ilaannilu aamma qiortaaqatigiissinnaasarluta. Taavalu aamma silatangiaanissamut aamma sungiusaqatigiilaartarluta. Massakkut tassa aamma silatangiaanissamut sungiusarlugu aallartissamaarpakka ulluni tulliuttuni. Aanakkut aamma tikittussaagamik maanga juulliseriartorlutik Nuumminngaanniit. Taanna aamma qilanaarutigisatta ilagivaat. Aamma inuusuttunngorlunga soorlu Kangaamiuni illoqarfinni nuuffigisartakkanni juullerujussuup ullaavanut maanna juullisioratta Kangaamiormiut atuannaavat maanna juullisioratta taanna aamma silatangiaanissamut aamma sungiusartarparput. Maannamut suli Uanga silatangajaallunga atortarpara ilaquttatsinnut juullerujussuarmi silatangajaagaangatta. Meeqqakka silatangajaatikkaangakkit aamma taanna ilannguttarpara tamatigut. Taanna inuuninnut ilaalluinnalaarnikuugami silatangajaaneq. Soorlu ilaquttaqalerlutit massakkut maani Sisimiuni najugaqarlusi taava, juulliaqqat qanoq atortarpisiuk? Juulliaqqami tamatigut uagutsinnikuusuttarpugut meeqqat uku mikisut eqqarsaatigalugit. Taamaalioriaraangatta taava ullut tulliuttut ilaquttatsinniissinnaasarpugut. 24, 25, 26 taakkua paarlakaaffigalugit. Nuliama aamma ilaqutai ornissinnaasarpugut aamma angajora tamaaniikkami. Soralussakkalu aamma tamaaniillutik. Juullernissaanut massakkut suli imatut pilersaarusioqqissaanngilagut kisianni angerlarsimaffinnguatsinni juullisiornissarput taanna qularnanngilaq meeqqagut ilagalugit aanakkuilu. Aamma ilaquttakka aamma tamaaniipput. Nuliamalu aamma ilaqutai aamma tamaaniillutik. Isinngitsoorunanngilagut. Silatangajanngitsoorunanngilagut aamma nalunngisatsinnut. Nerisassaaleqineq ajorpugut, ukiut tamaasa aavartarpunga tuttunniarlunga. Taava aamma umimmaateqarpugut aserortikkat. Nerisassaaleqineq ajorpugut qeerlutuut, tuttut, umimmaat, aqissillu tamakku pigisinnaasarpagut. Allanillu aamma ribbensteg allallu nererusutagut nerersuartarpagut aamma sumiiffigisatsinnik neriartoqqusaagaangatta nerilluataartaqaagut. Kiilorpaalunnik oqimaallisarpugut juullikkunni. Taavalu immaqa aamma sodavandi nakkartitseriarut sodavandinik mamakujuttunillu ilariaraangata puallalaartarpugut oqimaalliallalluta immaqa 3 kilo missaani. Juullikkut eqqarsaatigalugu nerinartarnermik. Juullip tungaanut ingerlavugut. Ullugut taakku ingerlammata. Meeqqat inersimasut aamma qilanarpugummi tipaatsulluta. Taarsisaraangat nanerutigut ikiterparavut qaammammata. Qaamaneq taava pinngorara. Ikittarmagumi qamaniinneriuk. Qanigisavut uku ilaquttavut. Perussimapput tavissarluta. Neriugisarpulli taannagili. Annassisitta najormatigut. Meerannguit Jiisusi asasai. Tipaatsunneq taanna piginnarsiuk. Anaana ataata ataqqillugit. Pilluaritsilu meerannguit. Tipaatsunneq Guutip tunissutiga. Juullisiorta tipaatsulluta. Jiisus Nunakkutip tunissutiga. Qaaqqujaangaq talu Jiisusimut. Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu aamma nunanilu allat aamma nalunngisarpassuakka. Juullimi tamaavissi juullip eqqissinartuanik, tipaatsuinnartuanik kissaallusi pilluaqquassi. Qanortorlu aamma nalliuttorsuit taamatut atorniarisigit, uagut aamma qularnanngilaq nuannersumik atorluarumaarigut. Ukioq manna ataataga kræftimik eqqugaalluni qimagunnikuuvoq, soorunami aamma uaniitinnaqaaq, aammalu qularnanngilaq maqaasissallutigu ulluni taakkunani. Ilaqutaasullu aamma nalunngisarpassuagut toqukkut qimagaasimasunik pillit misiginneqatigalusi juullimi eqqissinartumik tamassi atugaqarluarnissassinnik kissaallusi pilluaqquassi. Qujanarlu tusarnaarsinnaagassi uani aallakaatitami. Taallianni erinniannillu aamma qujanaq avitseqatigisinnaagassi.